Республикӑри больницӑсенче диспансеризаци пуҫланчӗ. Кӑҫалтан ҫакна валли ӗҫрен пӗр кун уйӑрма тивӗҫ. Чире аталанма пуҫланнӑ тапхӑрта тупса палӑртассинче шӑпах ҫак тӗрӗслев тӳпи пысӑк. 21 ҫултан аслӑраххисене специалистсем маларах ҫырӑнмасӑрах йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче те сывлӑшшӑн хумханакан йышлӑ. Тухтӑрпа канашланӑ хыҫҫӑн анкетӑра мӗн пӑшӑрхантарнине, мӗн ыратнине тӳрремӗн пӗлтермелле. Хуравсене кура мӗнле анализсем памаллине, еплерех тӗрӗслевсем витӗр тухмаллине палӑртаҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисен тӗрӗслевӗсем те ытларах. Тӗплӗ тӗпчеве темиҫе куна тӑсса ямасӑр пӗр вырӑнтах кӗске хушӑра ирттереҫҫӗ. Больницӑра ку е вӑл специалист кабинетне шырамалла мар. Йӗркепе вырнаҫнӑ пӳлӗмсене пӗрин хыҫҫӑн теприне кӗрсе пымалла. Диспансеризацире тӗрлӗ возрастри ҫынсем тухма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксем вӗсен хӑйсен анализӗсем, хӑйсен анкетировани вопросӗсем, ватлӑх ватӑрах ҫынсен хӑй урӑхларах. Диспансеризаци малтанхиллех виҫӗ ҫулта пӗрре тухмалла. 49 ҫултан аслӑрах хӗрарӑмсемпе арҫынсен вара икӗ ҫулта пӗрре уйрӑм меслетпе юн памалла. Диспансеризаци 2019 ҫулта, 2018 ҫулхинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑн пекех икӗ этаплӑ вӑл: маммография, анализ, юн анализӗсем, узкий специалистсем патне кирлӗ чухне направлять тӑватпӑр. Ҫырӑнмасӑр те килме юрать больницӑна, регистратурӑна обращаться тӑватӑр е сразу ҫӗрте иккӗмӗш кабинета килетӗр. Унта ятарласа уйӑрнӑ кабинет пур. Ҫав кабинетра направленисем илме пулать анализсем валли, анкетировани тухма пулать, окружность талии виҫме пулать, вес, рост пӗтӗмпех вӗсене обследовать тӑваҫҫӗ ҫав кабинетра. Кайран пӗтӗм обследованисене тухнӑ хыҫҫӑн юлашки этапа терапевт патне килеҫҫӗ ҫынсем. Тӗрӗслевре пӗр-пӗр чир аталанма пуҫлани палӑрсан специалист патне малалла тӗрӗсленме тата сипленме яраҫҫӗ ҫынсене. Иртнӗ ҫул, сӑмахран, диспансеризаци вӑхӑтӗнче ытларах чӗрепе аптӑракансене тупса палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ӳпке е шыҫӑ чирӗсене пирвайхи тапхӑрта асӑрхасан вӗсене хирӗҫ тухӑҫлӑ кӗрешме пулать. 70 ҫултан иртнӗ Василий Грачева диспансеризаци тухма терапевт сӗннӗ. Василий Иванович ахаль чухне те тухтӑр патне кӗрсе тухма ӳркенмест. Пӗр вырӑнтах пур енлӗн тӗрӗслени вара ватӑ ҫыншӑн уйрӑмах паха тет. Мӗнле каланӑ килнӗ. Иккӗмӗшне пан, пан мана каясчӗ. Сразу килтӗм. Хӑвӑрт пулчӗ вӗт-ха. Хӑвӑрт пулчӗ. Ман ӑҫта васкас? Пан каймалли ниҫта та ҫук. Мана давлени виҫсе пӑхрӗҫ унта, юнсене тӗрӗслерӗҫ ӗнтӗ, илчӗҫ. Диспансеризаци тухма ҫур сехет кӑна кирлӗ. Апла пулин те сывлӑха тӗрӗслеме пӗр кун уйӑраҫҫӗ. Пенси ҫулне ҫывхаракансене ӗҫрен икӗ кун параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.